Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. And share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, a nagpailingad iti nagan a lorika, nga iti agdama ket adda ijay Riyadh. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a lorika. Adun tinagbalin agayem ko dito Riyadh, ket isuda tinakaamwak maipapan iti daytoy a YouTube channel. Nakangkangagak meten iti drama, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Ngem saan akas iti kinaessem ko itan. Ti panagdengeg ko iti drama yo tinagbalinan aliwliwak ita, nang runa ket saan kami matngarod abasta makaawid gapu iti pandemya. Apektado met ti trabahok ditoy, ngem nagasatak ta sa anak a naipada iti dadduma at totally anaawananda iti panggedan. Bayat ti panagdengdengeg ko, naawi sakmet a mangibinglay iti padas ko, gaputa amok a makaipaay iti adal tinagbalin a kapadasak. Sublian taman nga rudmanang dagidi panawen nga addaak paylaeng dita Pilipinas. Apay manin ay adi ka matagtagarilori ka. Sinay ka sinay.
Anyat mapaspasama kan kaya. Kaano nga taaya sumaya at ipanagbiag tayo, Rodel? Ni, apay aya. Nasayaat mo ti panagbiag tayo Kasano ako naman nasayaat? Nakakaasi ak amang bunbunat iti intregam kanyak ang mapaspasadami iti tricycle. Ha? Kita aman da iti silid ta. Nailot. Nagbara pa'y no kasto arabi. Sana makaturog iti nasayaat da tao. At day ta ka manin, Lorica. Kumaro man ang tikin na ambisyosam. Talaga kakaiso na alibret ag ambisyon. Day talangan ti mabalin kong aramidan. Iso adi mo ko na ang iparit mo pa. Lorica, Dumakdakkelan ti anak ta, Rodel. Uray nagmaymaysa. Sigurado nga umadumot ti pagkasapulan na apaman nga agadalan iti high school. Iso nga agsalukag ka kumamot Tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyata. ay nalorika. Amuklatan, no apay asaanan ang nagarmo sarja asawam kat nasapa ang nagpasada iti tricycle. Tatang, Sigurado di nagulit mo manen ni Rodel. Sigurado... Tatang, ibagbagaklaan kan kwa na asaanan nga umdas ti matmatgadan na iti panag-tricycle na para iti pagbiag mi. Ay, anak. Apay nga iti daduma kalugaran tayo. Kaslagay ay ayam dalang agbibiyahe iti tricycle. Ngam kontento damat iti panagbiag da. Isuda ngam na siya, nangato ti arapaap ko, tatang. Matlagayam. Apay nga raod, adi mo inring pasti panagadal mo. Inkagumaan da ka pinagadal iti daydi inam. Ngam natangken ti ulom. Di mo impaayan iti panawen ti panagadal mo. Day ta nagbalbalyo dong ti inararamid mo iday. Aday ta kayo manan. Agsidir kayo manan, tatang. Ibagbagaklaeng ti agpaysaw, Lorica. No impaayam ko ma iti importansya ti panagadal mo iday, nasaya at kumatibiyag mo ika. Hanggang saan man, tabarkada mo ti inununam. Sakala nagbaliwan, idi inasawa na ka ni Rodel. Ay ayatak ni Rodel, tatang. Iso ang nagbaliwak. Ay atumat gayam. Katulungam nga agberok Saan nga ipatudon mo amin kankwana? Kalpasan na, nagadupay lang nga irekreklamo maipapaniti pa nagbiagyaw. Agasawa kayo kan ni Rodel, anak kao. No kayat mo sumaya at pa iti pa nagbiagyaw. Agtinulong kayo Saan aday talatan mang manmandar kan ni Rodel nga asawam tar aramidam. Tandaanam day ta, Lorica. Ay na, Lorica. Awan hindi sabali pa nga mo ka pamuspusan tapno matulungak ti pamilya. No sana ti pa nagkabrod ko. Ha? Isungar-ngar ornoso kon ti amin, babaita. Iti kasta, makaabroad akon kat matulungak matan ti pamilya. Ni, mayat sangag pa iso day ta. Katungan mat. Hello? Isungagabrod kakit di matan Sigurado sumayati pa nagbiagyo no makatagad kan iti abroad. Ay na, Lorica, I'm telling you. Sigurado agumin awat ipa nagbiag mo, iti kanito ang maka-abroad ka, girl. Namnamahang day ta. Ay na anak, sana basta-basta taga-abroad. Nagado ti malukloko dita. Ibagada ang mabiit na ang maka-abroad ng maamuan dan tulaengan ana itaray gaya mo ti kwartada. Tatang,
Nangrunakan ka. Asaan mat anak katurpos iti panagadal na. Ang mga nulukunda kalaeng anak kau. So panunutam kumapay day taakayat mo asarkan, Lorika. Saan ka ngagdarasudaws? Taamangan no agbabawi kan tulaan. Magagaran ak unay nga agabrod, idi nadakamat kanyak ti gayem ko ti maipapan iti dayta, manang Emi. Ngam nagdua-duaak, gapu iti imbaga ti amak. Pudno ngamin ti kinuna ni tatang, ado dagiti malukluko iti day di apanawan, takatibuk idi dagiti illegal recruiter. Sakit sa anak pa'y anak katurpos, tapaliwawangak idi teenagerak manang. Pudno ang nagbaliwaklaangan, idi inasawanak ni Rodel. Ngamjak idi naikat ti kinaambisyosak. Nagpampanunutak nga rod, agingga ang nakaikadeng akon. Rodel, panagkunakkat ka ba alak? Iso asapay la kumata maawatam, kat palubusan nak. Lorika, Kayat ko agumin awat ti panagbiag ta. Kayat ka atulungan amanggad. Rodel, pangaasim ko ma. Kayat ko ti agabrod. delikado ijay, Lorika. Malaksid nga dayo ka kada kami a pamilyam. Amutang agpadpada ang nalaka ka maupupay. Kasano na adati di mo magustuhan na mapasamak kan ka ijay, no bilang laang. Asino nga iti pagkamangam, katadda kami mat dito'y Pilipinas a pamilyam. Rodel, Diyak kahit amay sagmak kay Jabrod, Lorika. Amom nga ay ayatan ka unay. ay ayatan ka mat Rodel. Da kayo ka ni Jingjing nga anak ta. Iso akayat ko agumin awat ti panagbiag tayo. Ala, tapnawan ti makunam. Tangay tagibas sitom ti matmatgadak nga agtry-tricycle. Siyak langan daga brod. Ha? Agpaiso, Rodel? Wen, Lorika. Siyak ti lalaki. Siyak nga rin ti rumbang amanggad para iti pamilyak. Iso asyakon ti aga brod. Aday ta, Lorika, Rodel. Kompleto tigatad nga imbayad ko iti tricycle yo. Agyaman kami na binilda. Nana, Agpipindir ba tayo nga ruden? Tapno adda pa manaknak nga inlako yun kanyak ti tricycle yo. sige, Nana Binilda. Kat agyaman akmanan. No addan iti abroad ni tatang, nanang. Sigurado asa anak ton nga agsardeng nga agadal. Saan ka di? Wen anak ko, dire-diretso kanton nga agadal, aging ga makaturpos ka. Ay, kayat ko day nanang. Nang runa kat agadalak to iti kina doktor. Ha? Ag-doktor ka, Jingjing? Un nanang. Day ti kayat ko a kurso. Ti agbalin a doktor. Di ka agdanag, anak ko. Kabailan da kanto apagadalan iti kina doktor. Ngamin, addanton iti abroad ti amam.
Lorica. Inton bigat. Agbiyaya ko na mapan ni Manila. Ag-flight akto ninton bigat terabi. Rodel, aganlad ka ijay ha? Di mo baybay antibagim. No syaklat ni masurot, Lorica. Diyak kumakait nga giinad dayo tayo asang kapamilya. Ngamga po ta kayat mo nga adda pa sumayati pa nagbiag tayo. Aramidak na ito'y. Rodel, Di mo baybay ante anak ta, ah? Asikaswan kan taripatum akanayon. ikarik, Rodel. Kan di mo matpagdanagan ni nanang mo. Masansan asarungkaran mi ka ni Jingjing, tapno padamagan mi maipapankan ka. Bakit ang tiinak? Katilangan mo rin kakabsat ko ti kadkadwana. Isasapay la ko mata maawatam na pauitak mat ida. Awan anyaman na dayta, Rodel. Da kami pa'y amis mo akan ni Jingjing ti mangitulod iti para kan ni Lola na. Kas iti nakunakon, awan ti rumbang apagdanagam. Siya kun ti makaamo iti amin. Kasla akla na itayok iti kaulpan, apaman ang naka-abroad ti asawak, manang Emmy. Nagimnas ti riknak, tapinam panunot ko, asumayaatan ti panagbiag ko. No sigud ket danda ni Jack kayat, amakitkita dakdag iti kalugarak nga agpagnapagna iti lugar mi. Nagbaliw, idi naka-abroad ni Rodel. Kay kayat ko idin no pagsasaritaan dagiti kalugarak, takasla na idumduma tiriknak, no mangmangeg ko nga ibagbagada nga. Ay na, sumaya at tunti pa nagbiag da Lorica, taaddan ijay abroad ni Rodel. Aklunak ang nagbalinak anatangig, kat inununak dagiti material abanag, ang makaipaay kanyak iti ragsak. Kabarbarumat dagiti suot mo nga alahas, Lorica. Aywan tatang, ingkatangak mo to ni Jingjing iti baro akawas kan sapatos na. Uray na kayo tatang, adaginatang ko para kada kayo. Anya? Ay na, Lorica, anak ko. Saan arumbeng agbarayuboy ka? Rumbeng nga agurnong ka, taamok asaan asinsinan ti pa nagtrab-trabaho ni Rodel ije abroad. Tapno mapatuludan na kayo laang dito'y Pilipinas. Di ka kadiagdanag tatang, makaurnongak to. Anya ato? Agurnong ka itan, anak ko. Talaga akayat ko mati makaurnong tatang. Ngam no ita, enjoyak pa'y matbasit ti biyag ti kanayon ang makaigam iti kwarta ah. Ay na, saan ka nga agbarayobaw? Tamang nadama ko na ti partido ni Rodel. Nakababay. Diyak kayat nga da masarsarita da. Awan tatang, kat no tunggal agipawit ni Rodel. Mapan kami adagos ka ni Jingjing ijayan ni Lola na. Kat itad mi ti para kadakwada. Isu nga awan apulos ti maibaga kanyak ti partido ni Rodel. Nanang, igatangan nakman iti laptop ko. Jakon kaya di computer ko. Tako na ti ka-classic amay mayat ka no ti laptop. Kat, kasano nga rodan ti computer mo, Jingjing? Di aramatom no video call kayo ka ni tatang, nanang.
Adamot webcam na. Ay na, makapag-video call kami mat ka ni tata mo dito yung cellphone ko. Makaamukan ano niya ti aramidom iti computer ko, nanang. Basta kayat ko ti laptop. Tanalagaan pay. Kan maitugot ko di pagadalan. Kasla dagiti ka classic. Kasta ya. Wan, nanang. Ala nga rod anak ko, gumatang ta iti laptop mo. Talaga ba't, Lorica? Agdo atawan pay laang ni Rodel iji abroad, ngam dakkelan tinagbaliwam. Ay, wan, ana na binilda. Narigat mat, naglanglangakit din alo siyang, kat adamot iji abroad ti asawa. Masapol la makita mat dagiti kalugaran tayo, nagbaliwan ti estado ti biag mi. Saan ka di, nana? Uwan, ba't kat di ala, padawan kan dito'y Lorica, tadapay papanak. Sige laang, nana binilda. Mapan kayo latan. Kumusta ka ditan, Rodel? Mayat Lorica. Ne, apay nga agoy-uyag ka. Awalan niya man na dito eh. May kawak lang siguro iti klima. Kastaya, sa bagay, uray dito'y, agbaliw-baliw ti klima. Uwan nga rod. Kat, kumusta kayo ditan? Di na kami pagdanagan dito'y Rodel. Sikati agan na di tata, sikati adayo kada kami. Iso nga an nadam ti bagim. Di nakpagdanagan, tararamidag na ita. Sabay lang ko matagor nung kalori ka. Di mo gastusan iti kumpormila ditan ti pagbambanugak dito'y ha? Para iti masakbayan nyo ka ni Jingjing tararamidag. Di ka agdanag. Araramidag tayta. Awan ti rumbang apagdanagam, Rodel. Apay day tabang book nga igamaw. Kanapay ayadi ka makaid na, Lorica. Tatang, awanon nagyan ti savings mi. Tirigat na, may kapat abulan itan asan ang nagpauit ni Rodel. Nay, apay ngay. Jack amo, tatang. Kontak ka, ngam Jack makontak. Ultimo iti social media, Jack makontak. Nay, apay ngay. Anya ti mapaspasamak. Jack nga rod amo, tatang. Madanaga nakpaikit din. Nang runakat kasla masakit, idinaudi ang nagsarita kami. Anya nga... Apay anaklat ka nakakita iti cellphone mo. Asino day ta umawawag? No subject ko na matatang. Sino ngay daytoy? Tinasayaan. Sungbatam tapno maamuam. Ang mga nunapatag ti iyawag no asino man day ta. Hello? Yes, I'm his wife. What? No, that's not true. My husband is not dead. That's not true.
Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu iti daydi awag a naawat ko, manang Emmy. Pimusay ti asawak iti pagilian nga ayan na, gaputa na baybayan idi nagsakit. Nakasaritak mo ti pada a Pilipino akadwana iti pagnanaedanda, kat naamwak asaan nga imbagbaga ni Rodel nga adagayam rikrik naan na. Tasigun kano iti asawak, kayat nati makaurnong adagos tapno agawiden iti pagilian tayo, kat agdedan na kamin. Ad-addan anakonsensya ak kadagiti na amwak, gaputa awan apulos ti urnong kumanang. Isu nga awan mo't tinaaramidak, no di tinanguray iti bangkay ti asawak. Saan man ang nagsasao idi ti katugangak, nariknak nga adapan ni dir na kanyak, ta saan mo't ang nailimod kadakwada ti panagbalin ko a barayuboy. Idi na itabon ti asawak, nagdesisyonak nga uray na laos pay laeng idi ti ladingit ko. Nagabrodak, ket napagasatan akmet, ken nakasarakak iti nasayaat nga amo. Isu nga aging gaita, addaak pay laeng ditoy Riyadh. Tunggal sentimo amat gadak itamanang, ik-ikkak iti pateg, tanarigat gayam ti agtrabaho ken mayadayo kadagiti ipatpateg iti biag. Naganus pay laeng ti sugat a pinarnoy ti ipupusay ti asawak iti kinataok manang. Ngem masapol nga agbalinak a natibker para kadagiti mangnamnama kanyak. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lorica. Pagayam a Lorica, anyan tinagbalin apadas mo. Nasaem, tamasapul pay amapukaw ti ipatpatag mo, sakbay a nakaamiris ka. Ngam talaga nga dadagiti kasta pagteng, asan to laeng makaamiris ti may sa tao, no awanen dagiti napatagkan kuana. Ngam daytoy ti dayawag ken kapagayam ko. Ti panagpursige ken panagbalin mo anatibker. Tamamati ak nga inaramid mo akarit ti napasamak ken ka. Tapno malitupam dagiti nagkurangam. Ket maituloy mo ti responsibilidad a napanawan daydi nagawanan nga asawam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anatibker ken kumararag ka iti Dios para iti pannarabay na pagayam ko. Alakastan pagayam a Lorica, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Lintun, mapunas, dito'y lagi.